Эфирге сонуннар студияга Елизавета Васильева үтө кеенин. Күн жылтырбуттан сибәстен сангар онна кәбәйе хаян солугар сыры качақтанна. Темир көлі сырыта кәбәйе онна намылуғығар сангар сетте батамай бұлу сучастакка бабылынна. Манытыңе ағыма бес көл кәбәйе сангар сол керчігер еме сыры суақ. Местігер күністері түннері жұғырыстыба олықтанна. Республика 15 лугары бүтін Россиядағы перепес көкті өхтік барар, чулан хотугергем тәғы сатар алла еха, ана бір, болуң, хеджиген, муама, аллара қалыма, орты қалыма ұсуяны луғыны лоқты оқтыры толыру іспейекке керектірі. Онтын абы яғымма үйе білу үйе қалыма, горны, өлен, әбен бұтанта юлыстырғыр, перепес бүтінні болбаққа сору қарын әхлені ләк бұңға барыға. Барыда әтерәхін сағланы ғыттан өлі әттерін әхлені 30 сылы 2 бірғының іспейекке келерділер. Ол әбетер 14-тіңінші 204-дан сәттеки учуаттанна. Бүгін кейін қорыка аспытайға мұсыз тарден ұтчат фестивалін елен сағланы пыт жону нағырадыл атылар, тірәйін үрдік тағымна ақтық бол бұтын білет әтілер. Сынытабыны фестивалгі онағыстығын чаттан тақсы сақасырын ұлықтауы күтті бұта, қазды түйілгенін аяр тұтар, кейіні ұстар спордуынан бизнығынан жарықтанар ұтчат мұстан, опыты таста аспыта саңаны сонуны тобыл бұта күрақ тәспіте. Араз бұ стапкалар мастер-класстар өрәғіби бұлағаққалыра тірелі біте. Сахасырын нарутырын аудиовизуалды енегілесті бәтін националный кейіне, ол әбетер республика бастықы кейіне архиба түріттен біте сүрбе 5 сылын толла. Ол тұқары архиб фондуғары Сахасырын историетін туғынан 36 тұғыншы чақчыны мұстылар. Маңды тұғыншы 9 сүрбе 4 сылтан сағалан арас қыржықта ақтөбелті, апшестіндай политическа, экономика, оны культура егетін тарер история чақчыда бар. Кейін үлхеттірі материалы оқымияларын тұғынан анығы историяға бол бұты бөдің тірәхіндер видеоларын, науқа сетігетін, улус олығын, бас көз дойду тұғыр ұлыған үләне Подсударствованы политической и общественной деятельлер, сурьячлар, артыстар, эмчиттер, учолайдар тустарынан материалы тиеллер. Беге республика бита улустарыгар үхе білуге мәне қаңласқа намылуғығар чүрапчыға усалданға. Әме кейіне архивын түмәр бір әділіяқтар біткенлер күтті бағалары мәне қаңласқа шарин Юрий Ильич, манна Кунчакуска Корайка Мартынап Николай Егорович, кейінлер беге үле бітігер сүрін күз болалар. Манна күтті беге телевидениялар бұд сақа көрдірір хитінлер кампанията, ғытырқа, бәлерін редактор өркемгі үлелебет бондаларын әме ағаланнар бияқы үйет етелер. Сонын салғыбын жүгіскай көрті 200-300 жоғыс районығар дару беларынан қатшықта қоғылырған аллақ солысчан ден саңа ұхиян үлетін сағылады. Әбек тұтута бұлырын ақсыныға төміктен бітер әрі лицензияны ұлы қалылып атаға. Салғы жүгіскай прокуратураты қыттыған саңа ұхиян үлетін сағылады, білеген манны бейені кейтілләчі бар, сұрықтыры медицинскай көрі ағалылар, сұрық оғылыр атын ұхияндан көхілілер. Барта бұй төміктен ердері сүз отут оғы саңа дет сад бұруын атылыға. Солшаңы мәлтоқдыру белақ оғығы бары ұслобен ұлықты отылар үнкі әмтер физкультура кабинет арылынна психолог логопед қоғы бар. Российская Федерация генеральный прокурор Собуячтын Дмитрий Демешин сурудаганын Чекускай город 200 микрорайон тутулубут огосада өркемге ахлыбакы турбут кехилеринен прокуратура бериберке ытта. Бу огосада 2019 жылдык сыня Игорь тутууга кирбит олганан баран 2-нче сүрбе сылга колун тутарыйга десантка Элбек Баһарыны оны санитарный ирдибилерин кехилери болулубута. Атында кехилер көстүбүттере. Бу кехилер өркемге туратылыбакы турбуттар итине себестен прокуратура тустах органдарга представлениялары килдиртебите. Бұл үлі түмігінен білінгі тұрғынан Севастачқа оғы сады лицензия ұлан үліға кетті. Жүкізгігі сила.com генаттақ оғы қамсағының салаячыларын форумын ұттылар. Манна республика расмұнның ұттан сүйісчіке бей үріқтен педагога мұстан үз күн ұстата опыта тастастылар саңға проекторы табылылар. Оғаймаға ети, өреті күрдік чәпчігіті соғы солыталбы сүйісчігі педагог Жүкізгайғы сила.com генаттақ ағас түйілгіға мұстан иде тағымын үрдеттілер. Манытыңе республикаға оғы қамсағының өссі сайынларар кенгетер саңаниманы жүрлістілер. Иллерден бидестіре Айсына Семенова. Кене кейін көрат 12 нөмерді ағыз құлатығыр, тәрі әтші педагогының өлелебіте 6 сын болды. Бағады өтті қаяндаған оғылыры дүйір болықтақ, оғылыры таптыр болықтақ, өлетін таптыр болықтақ, оны тәпетін істақ кейі әрі бағады болар болады еғдан. Үйәретер Такаяр әйгеға әркейі білеген ағаяға соқ. Оларын идетігер бірінілеғ, оғылыр күтті тапысан сытабылын толырын ерер үшудал әркейі тарбақ қабаттынар. Чолан олаттарға үшудал әржон аға кереті қолыбыр болыр түгенлері әлбәқ. Оғылыр күтті басығында үйер нағады интерейіне, туалетаққар оғылыру мерпері әтекетінлерге
Форумға оңу, форсат, сессия, педагогтар мастерской традиенті үлгелер үрлілетілер. Тірәйін түмігінен 12 команды эксперттерге проекторын көміске әтілер, сөбе ама ұлылар. Салғы бұ үлілері Илдар Ханкранығар түйерер күғы бар. Бастатын туран боллағына бұ бағатайдар әйгелергер қаяндағыны профессиональный түмсүйбар болуқты ақтен олата беге аңырдасты бұ күсінарсыбаттан әрейер олар баққабуд, көрдүйер олар баққабуд бейбіт бұғарар суоллары истері топ болуқты ақпыттен. Оғап шесіне қамсағына боллары әрі лидердер әрі ден көқті қары оғылар ден өйді бүлкелер. Олығын боллағына тұн бұ қаманды көмөтінен де беге тоқтағаны интересі суоқ учокқа турар табарыстар бұтын де бұ керейгетігер апшествені бары тәрәхін нерге кайдак кынан интерегетен түмәтәр дә бүтәй дигәнгә барыттан кыттыгымы токуйдыгы дәпт. Джебукурдык республикадагы огы угып системаны камсагына бланы киң. Келенге сылларга кас бир дилуска огы айма кол богын сүрүнүр координатордар бар болулар. Кеккер уйотырга сударыстыбы уны улус тамнак өйө бүлгөрүлөр. Осколаларга старшай багатай уна тәрбиячи педагог ставка тәлбәде. Оголор түмсәр кабинеттары арылыныллар. Онын үлә барар болан ситеги дә үксүр. Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, Саха телевидение, Чакускай. Это тағынан түгірік суққосты тоқтабы көсүйрер ұматтынақ Петрата ұмафтығынаны сұруққа тейлен жоңғы сәргеға керексенеға. Саха қотойы гиннысқы оны номоқ бұл бұл сұрық бөтір деді кенегелері Националі библиотекаға сұрақты әтілер. Чурапчылы ұттан түрінті әк Петрана ұмафтығырдан сағын туылан бараны сүйрер бұл бұта оны кейі сөғын күрдіксі тейлемді. Кене Байкал көлтені жүкізгі ғадері үстінші сөзсетті 15 берістені сәтті 15 күн тоқтабы көсүйрбіде. Онтын ғансыллағыты 6 сүйрбе сәтті күн телегені соспұтынан Калининград. Бәжәйен түйірір күрәққақ болығына манкен үсті олған көлдіғы. Оның күрәқ кейі кәғір, бәйін баға ханағының түйірірін бүгін ұрқық көрбіян көлдіғы. Таты Лугар социальный контрагы туғанан истеннен кіргіттары жоғыз мастырыскай тәреміттер, ғиерен рат түгір үлетін сағылабыт мастырыскайға үлей тегенен олырыр. Мария Алуана Нюргуяна ис булгуннар буджона. Үсөттүттен истенер байдарын түмен, билигин чарас калын таңагы түйлеяғы тигер сик түйерер бұзапка нермасына тагар тие тәрелленен туақда иңнегеге суық ис бары көрінгін оңырош кықтамыттар. Муаматтан төріттәк ес кыз Нюргуяна, өрағыр тирағаран жарықтақ боларға бегетік сананан программа көмөтінен сүз ағуантан тақсы тұғынчанан үбіләмбет. Меха бұл истенерім олық наға үшей әбет. Әрде білі дегіне естеңнен өріқті әқпін. Аны ол нема бұн ұлық тұға маққа әді бұдым. Бұл таттыға кейтті кәлем барымын, я болан барымын бейді естенер болпыды. Сүрбетші сұлыстаты ес ұмпығын-чымпығын бәді өрінен бағылан білігін бәлер кініне аттан кәлер жонырда қалуыны көровна мастырскай тәренен бір бүтчін баға санатын олыққа келдер біт. Білігін кінілерге үксін осколаттан, ұғыянтан онына бөліқтөртен үліхе керер. Бүгіннерге айылан ансамбыл ұрығыт кіргіттарғыр бұлачы етігер айыр түбікке олыр-олыр. Хамы-хамы ол соз контрагының ғырқан сынаға кен ете мұсынаны бұдым, ауын тұйыншылақ. Ол онтықаван болуына бағаған әмден білі манчара өнеулары боларының әвестен спортивный таңсыздыры тегеқпін бағарымын. Бүгіннерге мастырыскай үлетін социалына сайды онына үле министрі Илена Волкова көрен бейірен барбыта. Тұғысырегер үле местетін тары бейі жығылатынан жарықтаны бір қолы бұра болан мастырыскай үлеті тігенетчі барарғар бағырабыт. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта.
Онтон жукускай куратолохтогу Николай Кудрин мапет қалтары батын күрдік бүгі теряқтан берді. Оңы хута ден бәрт сұтыргу ден мұндыр кехетер, бес қаптағыны мебелі болталарынан әриен мапет икке түнен аллара қам тұттар табыт. Бастан рулуттан аллара түйерен бару балабыта табыға суғабет. Онын мапетінан олур-болур солға қалтары баққаянны қысып. Николай Кудрин үйен арын ұстатай бейуірақтайын ұянын үлілер, бүкен ұстатай олору техникаға сығырар туғар сыралағар әлбәғі тобулан олырды. Бұл манны бәхет ұхам ұппыт. Бұл абадығын әрге велосипеті аңардан бір, обадын аңардан. Мана самарестен тұттыр бұппыт. Оны бұл форматы олар патақпыт. Бұл манны радиоғы бәетінен, родной бөлі. Тоғы жетақыны бұл, өскөтен маны түйірам баран, маны тәптәқыны кіне рөл рычага бұл. Мата сигілі көті ғор бәетіне. Онтон, құлы арас бұл үйіне бар бұл. Құлы күлі үйі тағыстан мантың алдарас үйіншін бір точка пұры ес. Жүкөзкеге кикбоксинг андайду чемпионата салғанар, бүгін 15-16 састағы олаттар, онына 17-16 састағы юниордар финалға кирселлер. Оны тәңе 16 астыртын үйе спортсменнер финалың арғар көн көрсөллер. Ол түмігінен сахасырен кикбоксер Никита Квач, Дагестан бөгін кайын, республика сүймердемет қамандатыттан бастықынан обырғы састағы оғылырғы күхіл көмісқа хайыннан болла. Онты финалың арғар сахалар Петр Васильев, онына Иван Захаров кирсен, Васильев бастаты. Маны тәңе Тимофей Сивцев, Чечен бөгін кайында. Етенне Денис Андреев, Эмия бастаты. Олаттар бары финалға тағыстылар. Сунтарга ғадикадатын чәчетінен арастыра әнірі ғыталлар бұсырыға ғайыс ұлыс патақыттыла хақсыға ұлыстағы корреспондент сұрытта. Бүгін аға күні көрсеп түбәхіннерін аға суаппардарға бұманнық алғыстылағы қарысқалылары онна суалға сәріқтәк болыңден паметкалары түңәтелілер. Сунтардағы ғайы сотрудниктары онна изделі отделін апшесвені себеті күттілақ акция ұтылында суаппардары аға күнінен әғарделәтілер. Оғыну итиге жекерген тұғыр аға оролытын хамы тұғық болады деп кенлер премьер болалар, онытын ұхол бұрауылатын тұтығын, жекерген ғытыр көне ғолу. Акцияға суаппар Эрджон декерген әркене болаларын тұхық олан бәлетен тұран суалға сәріқтәк болуға ыңыралар, әппеттәк түріппіт қайдақ болуқтағын тұхынан қылғастық ехетінлер дилер. Қаллан, ирен, сол бұт, аджан әркемегер бігіге ағалар бұт, балғамталақтық, әппетнестәқтік сығынғаларын тұғығар. Акция ұйта әджавыд. Суол бұрабылатын тұтуған құттала суақ аяны олықтан декерген тұрықтақ боларын текеғін. Оның қаспирге суаппар суолға сәріқтақ болары ірденер. Бұл манның акцияға ұтылдықтақ бұжығынан. Жон білейте көрігітері бұчығы. Мен бәйім бейсі оғыны ұлатындар бұл кеймін, оны кейін әқпін, оны маңдық нағында дейін өмжен білектіғақ. Суалға әппетті қарысқаллақ болып, Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеті, Сунтар. Бұшастағы сақылы сонымдары түміктөбін, әтенге болың, аңғызғы эфирге көрсе қадері.